Yang, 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 yang. Yang kaisa phnangdi. Abai bile. Bono char mone. O nwng tak thaiba ma naon se char. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ayuk lokthung. Tini 4 tarik July 2020, tinini hai salano chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma 1978 4 tarik kwlaio ba achaio. A achaima salno rwgwi chwng tini Takarjala Tipra Mothani wngwi chwng oro Takarjala Community Hall o chwng tongthoklaiwi, chwng omo hai khailaiwi, khatung khaja wnglaiwi, tini bini birthday cake chwng ralaikha ebong bini birthday salno, tongthok birthday salno chwng palailaikha. Chwng jotono tongthoklaijak, chwng jotono khatunglaijak, chini Bubagra, tabukbo chini Bubagra tongo, chwng Bubagra tabukle chini logi tongo hwnwi chwng chini bwkha chwng saimankha, chini Bubagra chwng bai tongo, jati bai tongo, dopha bai tongo, chini dophano bo thansa naio. Chini Bubagra chini dophano thansa naio. Thansa naimano bo tabukbo bo bini Facebook live rogo, bini WhatsApp group rogo sai tongo. Ani naharmung khe Tiprasa thansa wngthung. Ang kunu kamchwlwi suit, juta kwtal naimani gift abo hai naiya ang. Ang naimani hinkhe, Bubagra naimani hinkha khe Tiprasa dopha chini puila jati ulo pati mani abo thansa wngthung. Bubagra abo se nai. Bini theme no wngkha Tipra dopha thansa wngthung, bo abo sano. Tini, o tini birthday sal palaimani bisingtwi Bubagra naio chini dopharok orai porai ta wngthung. Do Bubagrani bisingtwi, Bubagrano Tipra Mothani bisingtwi chini bukung bara, chini kungthai bara, chini borok dopha thansa wngthung. Abono tini Bubagra bini message no jotono rwna muchungo. Tini oro chini Takarjala Motha simi Takarjala region o ba Takarjala elaka simi bini birthday palaijakya. Sara Tripura gwnangwi, hayung gwnangwi jara chini bukung bara, chini borok dopha tongnairok, tini Meghalaya wngthung, Shillong wngthung, Hyderabad wngthung, Chennai wngthung, Delhi wngthung, tini tongnairok, borok jotono Bubagrano hamjagwi khatung khajakmaiwi bini achaima sal 42 bosor kamano twiwi jotono khatung khajakha tini birthday palailai tongo. Bubagrano hambai, hambai, Bubagrano tei hambai rwi rwbai. God bless. God bless our Bubagra. Bubagra, happy many, many return of the day. Chwng nono nini logi tongo, Bubagra chini logi tongo, chwng poito chao. Bubagra tongmani chwng khatung khajango. Ek somoyo chwng chini guardian kwrwi, buma bupha kwrwi hwn tongmani. Tei Bubagra soyong Ishwar hai khe, bo raja totwi don dolot thwngma tong phano, rang puisa tong phano, bo abono barwi chwngwi baksa chwng tangwi bo tongo. Thaka bethaka chini borok kwbangma standard worker, standard student, phatai kwthai tongnairok, o lockdown period o bo bini chubamung manwi kwbangma borok rok nogo kiphilwi mankha. Abo ang kok samani kok ya, kwbangma borok rok norok nugwi tongkhana chini bubagrani chubamung bai phatar kwchai tongnai rok mai machaya, kunu tongthai rwjakya, gari gura ni bebostha wngya, aro rajya sarkar bai kok salaiwi railway ni reservation rok bo bebak khlai akwi, aro Tripura phai sokwi se nogo thangnani gari bebostha ponto chini bubagra khai tongo. Tai tamo hwnwi bubagrano tai hambai rwbaina, bono tai hambai rwbaiya. Bubagrano belai belai hambai, omo hai kheno Kaitor bono tei bo bini ayukno teibo hamari rwui tei kolok khe bono ayuk kolok khe tongthung, abono chwng naio, chwng Tipra Motha Takarjala o oncholni. Hambai.